Kardom karbeng lora don phasame la sepini li tum ka Chethan ponje la ke non malom ko hurisai penangan hurisai lo political leaders atum je non malom Indian Constitution Article 275 la pen ke 280 la bang so puthak se penang an chetor ko lo athenon bang ke amendment po la se ajara son se tame ke update abang ke kenang so de ilidum thek ponlong ye hako teng pen ke hako teng bang ke damwer velo athenon ke a generation da chelar bom la porda chelar bom lo apose ajara son se tame apor teng se ka che update don se tame kenang so la pose constitution se tame kai ke se tame amendment bom de la poson se sinon bang ke 125 an nang le tang lo la bang so amendment ala bang so amendment along non malom penang an karbeng long political leaders tum same huri sailo la sila bang so puthak etum same Chethan bon chom sena nili ahok pe dalam ke la hen lo nili same inut political leaders kali la pen political pen thangnat ka chi ju tawe la posi nili hadak kopi ma ke tok along kapor hidam ben ka bujidam alo long ke tok pen kapor hi pen ka bujidam la bang so ateng nili nang than bonji nila ke thanong ke chok chi do ta thek nal tu munang paking tame comment section along pen nili same answer se ka chini pon le thojia phan la hen lo tang te le tum Angton pen Chethan pon hona la se tang te article 275 la pen 280 long kopi si ke tok long la se bisi ke da ke ili tum non ka che dan isai mate ka che phoi sai ke la lo tangka la pen ajakong ili tum non ka che phoi sai bang ge bisi bang ke tangka lo apose ili tum lang nam lo bang te la hini long same alama bang ke tangka lamang juipo la se 280 long tok lo je ningkan wang poli ho ningkan pho pen lo dang te mate la pen aprang se tame lagi situation lang rai po President of India pen Finance Commission pang ni pon po la bang so ho se ajada son se tame chingwai pon po la se li tum dak lang dam lo dang te article 280 along bang ke tax sharing di revenue kon an si long ma la pen state tin aphan kon an si thak jima la pen ke la pen grant in it ko son ma panchayat aphan pen municipality aphan kon an si pale jima la bang so pu thak alam se dak bang ke jakong pilo la pen tok pon lo la si etum mo chingwai pon nang la bang e mo itum Chethan pon nang ase aprang si non ke cheng bonji la bang ke li tum Chethan pon nang 275 apu thak ye non bang ke tumang e pahini do ko pina no bang e 275 along se hadak sinangji pina no bang ke 280 bang sinangji la se 280 long same penangan men lo la se Angton ben li tum Chethan pon nang 275 bang aprang si cheng pon nang de la se ili tum lang dam lo por hi dam lo tang te ili tum chini ji neli la screen long same penangan na son ang paklang ponji je article 275 long ppc tok manal tum same por hi thek tenang lang mom tame la hello itum lang dam lo long te article 275 along bang ke grant in it salam si tok lo adak penan ke tok do itum kopi phanuma lo dang te la ke itum education anat paching thuri lo dang te konane infrastructure mate road ahin se tame paching thuri lo dang te mate health ahin di nani medical hospital pe ne lahai kimji paching thuri lo dang te la bangso lahai hin aphan se bisi focus lo article 275 long bangke nangli tum lang dam lo dang te theglong ji la pen keli tum lang dam lo bang te article 275 clause 1 along se tame hada bang ke jong dak hangjang lo hada ke koma tum hanma long te tribal sa tum phansi hada bang ke jong dak lo clause 1 no itum por hi dam lo bang te li tum long ponji la se main focus salam ke li tum Chethan pon elo la se asap so ako itum asap so Chethan pon thu chom na asidak pulo if autonomous state is created under article 244a special financial arrangement will be made to support it se ili tum lang nam lo dang te Indian Constitution article 244a teng ben autonomous state de mate state within state de autonomous state jong se create mate pitang lo dang te mate autonomous state jong se long lo dang te alang le tuma phan ke je kapaching thur je phan anso se pa develop je phan ka support don je phan de special arrangement pinang ko palang phan specially de alang than pinang ko pa the pipon ma bang te kai ki ke fan do an tribals fan paching thuria fan ka du ka we do an sitame lang dam lo dang te state go falong silepo sitame jong se 275 along ateng lo dang te la bang ke mo jong se autonomous state jong se create lo dang te la bang ke hala tribals atuman ki pineng fan an bang ke state go flong bang ke lele lo alar bang ke direct se tribals atuma fan pa develop je fan se hala tum fan se people se la dak ni liga chini da mateng lo dang te ke tok do lapen labang su ki pinang ne mate kwan se pinang ji ma labang so ja kong ke la ke president of India long se power dolo lapen ke labang so grand in it sitame labang ke consolidated fund of state along pena bang kalidet po labang ke direct se consolidated fund of India along pen se labang ke wang po consolidated fund pelotang te la ke konaluma bang te isi di ituma state mate ituma country long ke abeng son tak thaklo
kadukawe tax revenue collect kadukawe do an sitame la hala dak si do tax revenue collection la pen sharing la pen angton sitame la dak pen si thakpon ko consolidated fund long pen si thik la poson dak thak se non etum pui hin bang lang namlo long te article 280 along bang hadak il tumo pen same Chethan bon lo hadake equality alam se pudam lo je tax sharing de adet tin mate state tin aphan sitame ko poson si thak jima paching bar jima labang so pu thak se hadak bang ke pulo la pen state tuman grand in age ko PCP ma setami non bang ke amendment pulo dang te dak asap so ke thapon mi setami dolo la posinon amendment data bang ke ko pp lo ma pulo dang te la dak pulo je clause 3 ide tum thek pon long je ne nal tum han sam screen long sam paklang pon ji clause 3 along CA pu ke tok do dak say consolidated fund of state di labang so consolidated fund of state di labang so kapabat di kopi posi kapabat nang kok loma plo dang te labang so fund mate la dak kopi posi pabat nang kok loma plo dang te atheno na bang ke amendment lo plo dang te la dak bang ke poen lo je konanan ma bang te hala dak pensi nang thak po je district council atum phan council pali nang jima apen village council atum phan municipal councils atum phan apen tribal councils di la kaduk awe atum phan kwana na tangka si pale jima nang thak jima hala dak pensi nang thak po athela ke hala dak sono po finance commission atum pensi la kaduk awe son sitame la ke claim pon po la pen la dak article 280 along bang ke itum lang dam lo dang te la dak bang ke itum thek long ji article 2442 ateng men sila dak ke kaduk awe tribals area phanansi puponon itum lang dam lo dang te Assam Tamilo la pen Mizoram Tripura la pen ke apson dak thaksi Meghalaya la kaduk awe atum phansi tame la bang so article 280 along bang ke paching bar po la ke isia khai phan mate la sodim hansilang bong palama velo posi hala dai tum long ponji Kasi kopi posi la da article 280 long amendment nang kok lo plo tang te aprang ta amendment elo 73rd la pen 74th constitution amendment ho same dolo same hala bang suhut ajak ko ngabang ke BC ke panchayat la pen municipal ana sidam joi posi pu la local self government atuma phansi village council hala bang so hut ali ke cho en long la ke panchayat atum si BC bang ke enong long lo same tribal area atum phan bang ke ali we pen la pen ajak ko ngawe pen posi pu si anso se aja kong ke pi tuji phansi la pen anso se lang le tum phan pa develop tuji phansi non bang ke amendment nang kok lo la pen ke consolidated fund of state sitame pabat pono la pen ke la kaduk kawe village council la pen ke district council la pen municipal tribal area tribal council la kaduk kawe tum phan sitame hala dak pen si nang thak po pusi non bang ke li tum long pono la dak non a pi amendment long sami la sigopi posi 73rd apen 74 long kale evidelo ma blong te litum lang na me tribal area puno non itu madi mason ke mithanga rondo mithanga los do labang so teng si chari ji la pena jok se halatum kasemar arona teng bena bangke kaching bara videlo la pen kale si tame project kaduk ave si tame tu bangke an long de delo alar bangke panchayat atum mangse panchayati raj atum mangse halatum mangse project don si tame la pen ali don si tame hatum si long chok pusi lapu itum thek ponlong ji non amendment along se tame ka chingwai long same long ponji la pen alu long same tum kaduk we same thek pon long ji la sinona bang ke amendment elo la amendment et pen aphi bang ke li tum han ke kupi se dak lu long ke tok lo ma plo tang te transfer of more subject to Karbi Anglong Autonomous Council la se hala transfer of subject mane answer se jakong ki pitu di powers answer se ki pitu ko se pu je tribal area answer se paching thori phan mane subject local issue punon lapen ke development hin punon kadok ave hin punon answer se jakong gi pithu pu se hala da to manglong pono sami ko answer ale dujinia le ve ne kala ke moi litum apor sang khan po lapen iprang sang khan po litum sami mo che prang si theklong po sami non ad mara teng blo dang te la puson se hala da tok pon lo lapen ke la kadok ave ke lang yi phani ko malama bang te state finance commission di labang so seng po lapen alang litum mena jok si fan don si da menang thak dun po lapen ang lang dun po la puson si haladak alu long sami tok pono ngase lang dam elo plo dang te dopik lang hadak kaprek setame Chethan mon pui son jo la men ansi non maloma the hurisai kangyang lo la senili sami hadak lang dam lo la pen kilang dam along ke thek long anason senili nang than pono la pen ke than pon kai sami do helang mini la pen ke than pon pe son sami penan do helang mini nale tum sami re jong si lang thek lo dang te anso se ka chini thui panali tum lang pon tha la pen ke haladak penan do je 50 seat kapabat alam sitamido la pen ke women atum phande isi women empowerment ason dak thaklo sorlo tum phan sami anso se paching thur ponjia phan reserve mate la ke nominated seat di hini bang ke bp nang ko reserve lo la ke sorlo tum phan se la puson lo
la pen ke kadu kawe phansame Bodoland phan punon la pen kapre gadim an sitame amena bang ke kelar pon sitame do itum la bang so dim long amendment long lang dam lo plo dang te ko piluma bang te non itum karbiang long phansame non bang ke itum lang dam lo tang karbiang long autonomous council po sitame non bang ke amen sitame nang lar po karbiang long autonomous territorial council po sinona bang ke amen sitame nang lar po prang asona bang ke kalilo nona bang ke amen sitame kelar pondo po la ke itum karbiang long det aphan po kalilo long kapre sitame la puson kelar pondo ilitum Thek pon long ji na tum sa me lang dam lo pon ke Thek long ji la puson jo si 50 seat pabat po women atuman tami reserve seat bi pon po la pen ke amen sitame lar pon po karbiang long autonomous council alar bang ke karbiang long autonomous territorial council po si amen sitame nona bang ke bi pon po jo la puson lo la se thihek pe ni la pon se pini la bang so la ma Chethan pon Thek chot po jong si na tum ko ka chini pon ji do la ma ni phan ke than pon ji do pon te comment section long le ko ni phan ni than pon non